Дойдубут өссө бөҕөргүүр, дьоммут сомоҕолоһор, олохпут уларыйар. Бу күннэргэ дойдубут уонна республикабыт аҕа баһылыктара ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаардылар уонна маннык сүрүн санаалары эттилэр. Биллэн турар, хас биирдии киһи кинилэр туһайыыларыгар бэйэтигэр суолталааҕы бэлиэтээтэ, Саха сирин олохтоохторо тугу чугастык ылыннылар, ханнык суруктар турдулар. Бу тула бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Сыл түмүктэрэ дойдубут, дьиэбит туһугар кыһаллар кэммиттэн бүгүҥҥү биэриини аттыыбыт. Бу дойду президенэ Владимир Путин туһайын этиитигэр эппититтэн ыламмыт аттыыбыт. Көргү курдук оттон хаартыскаларга биһиги Ил Дархаммыт Ил Түмэҥҥэ уонна общественноска туһайын этиитин түгэннэрэ итиэннэ дойду президенэ Владимир Путин биир күн иһигэр бу тэрээһиннэр улахан суолталаах тэрээһиннэр буолбуттара эмиэ уонна биир күҥҥэ кинилэр тэҥ сылы биллэрдилэр. Бу дойду үрдүнэн аҕа дойду, ийэ дойду көмүскээччилэр күннэринэ диэн хыллара диэн буолла. Онон бүгүн биһиги бу туһунан кэпсэтэбит. Сыл түмүктэрэ дойдубут дьиэбит туһугар кыһаллар кэммит диэн буолла. Төрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студияҕа диэн кэлээриҥ итиэннэ биһиги бассааппыт нөмер аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн нөмергэ илдьиттэргитин аналаргытын хайан да суруйаарыҥ бу сыл түмүктэрин тахсыытыгар эһиги туох көрүүлээххитий итиэннэ турбут суруктарга эмиэ туох санаалааххытын хайан да үллэстээриҥ. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Надежда Вячеславовна Мохначевская, ыччат дьыалаларыгар уонна социальнай коммуникацияҕа министрин бастакы солбуйааччыта үтүөкэһинэн. Үтүөкэһинэн. Василий Иванович Егоров, Ил Түмэн депутата, Барс-2 хамандыыра. Үтүөкэһинэн. Уонна Матвей Иванович Лыткин, Дьокуускай куорат общественнай палататын председателэ. Үтүөкэһинэн. Итиэннэ Любомир Васильевич Никифоров, Ил Түмэн ыччат парламенын чилиэнэ. Үтүөкэһинэн. Дьэ, бу маннык састааптаах үлэлиибит. Бүгүн уонна бу икки аҕа баһылыктарбыт Ил Дархан уонна дойду президенин анал туһаайыыларын бүгүн биһи ырытыахпыт. Саамай туохха болҕомто уурбуттарын. Дьэ, кырдьык үгэс курдук бу сыл бүтүүтүгэр маннык буолар тэрээһиҥҥэ сыл аайы көрөр-истэр буолуохтаахпыт. Дии? Оннук. Быйылгы уратытын эһиги туохха бэлиэтиитигитий? Чэ, эдэр киһиттэн бастаан ыйытта аҕалыахха. Арый ураты буоллун диэн. Тыл оннук. Отон бу сыл уратыта диэн үксэ били анал байыаннай операция туһунан кэпсэтии барда. Кыттааччылар түҥнэллэригэр көмөлөһөр курдук, фроҥҥа көмөлөһөр курдук уонна норуот этэллэрин курдук крепкий тыл буолбутун туһунан үксэ кэпсэтии барда. Уонна мин санаабынан хэп кэпсэтии уонна наадалаах актуальный. Аты эһиги туох уратыны билиэтээтигит? Самое главное, биһи улахан тойоммут буона Владимир Ильич Путин буона эппити чуобаты кэтте ди. Биһини төһө да кылдаран тоһутааталар биир тостубатыбыт диэн. Биһи иннибит хардыытыбын диэки хардылаан баран иһэбит. Ол темпабытын ыһыктабакпыт, бары биир буоламмыт иннибит диэки барыахтаахпыт диэн. Тоһулаан үчүгэйдик этте. Надежда Вячеславовна? Отон Ягар тугу чорботтуҥ? Отон биллэн турар биһиэхэ бу патриотическай иитиини күүһүрдүөххэ диэн бастатан туран бу сүрдээх элбэх кэпсэтии барда оннуттан ол тула ырытыы диэн. Аха. Билигин чахчы бу дьон барыта бу патриотическай иитиини хайдах сыаллаах-соруктаах сөптүк ыытыахтаахпытын уонна оттон маны бу үлэни уопсайынан үчүгэйдик системалыахха диэн вопростар турдулар. Ол курдук оттон ити сыл этиллибитэ да бар дии. Год защитников Отечества уонна Год защитников Родины диэн. Бу ийэ дойдуну көмүскээччилэр күннэрэ диэн. Уонна оттон бу сыллара. Уонна оттон бу биһиги дьоруойдарбыт тула эмиэ улахан үлэни ыытыахха наада диэн уонна оттон бу оҕону уонна оттон эдэр ыччаты иитиигэ бу килэр чахчы пример буолуохтаахтар диэн. Оттон бу ыһылы били министерстволарын сүрүнээччилэр Дьохолор Республика өттүн араха ыһыгы министерство сүрүннүүр буолуо. Аха, биһиги министерствобит сүрүннүүр. Оттон биһи министерствобит отто билигин ураты министерство диэн ааттыбыт биһиги буоллаҕына икки министрдээхпит. Ол курдук оттон Петр Витальевич Шамаев бары билэрги курдук сүрдээх үчүгэй ыччат лидера буолар. Онно оттон билигин кини бэйэтин баҕатынан, оттон бэйэтэ оттон баҕа санаатын эппитэ ыраатта. Бу анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан мин баран оттон дойдубун эмиэ көмүскүөхпүн наада уонна оттон бу патриотическай тугум дууһам олох уоскуйбат диэн аһаа этэр этэ онтон уонна оттон бу күһүн бу балаҕан ыйыгар. СВО-ҕа барда, оннуттан билигин сулууспалыы сылдьар. Онна оттон оннугар аха эбээһинэһин толорооччу эмиэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа бу Россия Дьоруойа Игорь Васильевич Юргин кэлэн билигин бэйэтин үлэтин сүрдээх үчүгэйдик саҕалаата. Оннуттан бу чахчы биһиги министерствебит бу патриотическай иитиини сүрүннүүр министерство буолар. Онон бу министрдэрбит даҕаны бэйэлэрин бэйэлэринэн көрдөрөр булахтара ди своим примером эдэр ыччакка диэбит курдук. Холобур буолаллар. Холобур буолаллар. Матвей Иванович, дьэ арааһа эмиэ элбэх эйиэхэ эн үлэлэһэр тиэмэлэргэр элбэх этилэр. Туннук мин көрдөхпүнэ, мин көрдөхпүнэ быйылгы туохтар туһаайыллар уратылара диэн биһиги өссө чугаһаабытыбыт бэйэ-бэйэбитигэр. Ону ити Владимир Владимирович Путин эттэ, биһи биир дьиэ кэргэммит диэн. Билигин тойон дуу, хотун дуу диэн арахсыбакка, биһи бары Россия олохтоохторобут. Онон холобура бу Дьокуускай куоракка кэнники 10 сылга балысхан элбэх киһи эбилиннэ. 170 тыһыынча курдук киһи. Икки төгүл улаатта почти. Онно холобура бу кып-кыра куоракка элбэх кыһалҕа баарын үрдүнэн биһиги билигин дьиэ кэргэн курдук олордохпутуна бэйэ-бэйэбитин өйдөстөхпүтүнэ дьэ холобура уопсай бу тас тас өттүттэн дьайыыларга тиһэрии буоллун туох буоллун туох баар кыһалҕаҕа барытыгар оннооҕор кыыллар түмсэллэр диэбит курдук да холобура онон биһиги общество билигин ити ити өйдөбүлгэ дьиэ кэргэн курдук олоруохтаахпыт диэн өйдөбүлгэ ол быыһыгар Айсен Сергеевич ити этиитигэр мин эмиэ сөбүлэһэбин холобура биһиги территориябыт Россия территорията хаам улахан хаамай баай ону аан дойду барытын сыыр олорор территорията буолар ол иһин бу холобура уустук быһыы кэмҥэ биһиги кырдьык дойдубутун бары көмүскүөхтээхпит диэн онон ити билигин анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт уолаттар бу дьиҥнээхтик олох уоту өлүүнү ортотунан ааспыт дьоннор салалтаҕа кэлиэхтээхтэр диэн этиилэрэ эмиэ үрдээх ис хоһоонноох. Инник норуотун туһугар ыалдьар дьон, норуот туһунан өйдүүр дьон, уонна олохторун да толук биэрэллэрин эрэйбэт дьоннор дьэ дойдуну халайыахтаахтар диэн. Ити Ити бүгүн пресс-конференция Миасин Сергеевич этте холобура биһи республикабыт бастакыннан ити били время героев диэҥҥэ эмиэ үлэлэһэммит холобу Игорь Васильевич кэлэн биһиэхэ бу министр бэһинэн толорор. Уонна дойду президена Владимир Путин туһайын этиитигэр хаста даҕаны төхтүрүйэн дьиэбит туһугар диэн. Бу дойдубут, дьиэбит, дьиэ кэргэммит кытта сыһыаннаах диэн. Матвей Иванович олох сөпкө эттэ. Биһи диэн бастакы сылбытааччыбытын именно бу дьиэ кэргэнэ бартын кини олохтуур. Бастакы политическай воспитаниены кини биэрэр, иэлээх аҕата оҕоҕо. Ол диэн уонна бу дьиэ кэргэнтэн күрдээн бу биһи дойдубут тулугар үрдээн туллуктаах. Аны уонна билигин этэтте дии, бу СВО-ҕа дьоннор кэлиэхтэрдэр, дьоннор кэлиэхтээхтэр, халыйыахтаахтар диэн. Ити тын олох атын дьоннор кэлиэхтэр. Балар туруктар олох олох атын дьоннор. Дьиҥнээҕи кэпсиир, туохтан толлубат дьоннор кэлэллэр. Уонна олоҕутун атыннык көрөллөр уже. Бу дьоннор уже кэлэннэр үлэҕэ киирдэхтэринэ, уну уопсай туохха Руслабы эппиттэрин курдук киирдэхтэринэ, биһиэхэ хаһан да атын омуктарга тостон-быстан биэриэхпит суоҕа. Отон эти Айсен Сергеевич эмиэ холобур итини итини хитерен курдук ти били биһиги бу били республика тыл курдук олордохпут ти үчүгэйдик ити көмөлөһөн тирэх пууннары тэрийэн көмө боҕону ыытаммыт өссө билигин кэллэхтэринэ биһиги дьон сэргэ бары түмсэммит биир өйгө санааҕа үлэлээтэхпитинэ ол биһиги кыайыыбыт буолуоҕа диэн уонна холобура тирэх буолуохтаахпыт диэн этэр итини биһи тус бары өйдөөтүбүт да дьон сэргэ Билигин ити премьер бар буолта дии. Билигин премьер бар тоҕо билигин биһи эдэр ыччаттарбыт, дьоннорбут дигиэҥҥэ контракт түһэрсэнэ добровольно бара тураллар диэн да. Именно биһи билигин бу түмсүүбүттүн көрдөрдө. Биһи туора турбатыбыт. Именно төһө да ыараханын иһин биһи дьоннорбут буона оҕолорбут буона бу биһи ийэ дойдубутун көрдөхпүнэ иһиттэхпитинэ эрэ биһи билигин тыыннаах хаалабыт диэн. Дойдубут баар буолан диэн. Бу биһи дойдубут диэн хаамай этэр курдук ийэ дойдубут. Ийэ дойдуну любой эр киһи көмүскүөхтээх уонна кини харыстыахтаах. Ол иһин ити көрдөрдө именно биһин бу төһө мустан иһэрбитин, төһө доҕордуу буолан иһэрбитин көрдөрөр. Любомир инне тугум этэбэҕин ду холобура ити дойду президена ол биһи дьиэбит, дойдубут, биһи биир дьиэ кэргэн булуохтаахпыт игин диэн ити хаста да төхтүрэн этиитигэр эн дьиэҕит туһунан толкуйдаан диэтий о доме диэн эн инне туһаналахан Тон билигин биллэн турар, били нэһилиэнньэ рождаемость научила эттэххинэ кыччаан турар. Ону ону утарар курдук ити араас эдэр ыччат, эдэр ыалы көмүнүр программалары киллэрэн бөҕөрөллөр. Оны хаама үчүгэй диэн били дальневосточная ипотека ыкытыгынча 30 сылга диэри быһылаах уһаабыта эмиэ үчүгэй көрдөрүү. Ол да буоллар уопсайынан киһи бастакы миссията диэн туох бу? Били бэйэҥ кэнниттэн били нууччалар эттэххинэ потомство хаалларар диэн. Уонна ол буоллар бу били киһи онтон хайдах токуппат дии Илиһин бу туох судаарство көмөлүүрүнэн судаарство өйүүр кэмигэр өйүүрүн өйдүү-өйдүү били хаҥа ыал буоларга үчүгэй дии саныыбын. Ити Василий Иванович ити бэлиэтээтин дии холобура биһи кырдьык туору турбатыбыт диэн. Бу кэмҥэ били ити көмөннөөн игин холобура ити ити тоҕо биһинник түмсэрбит буолуой эһэн аатыгар? Биһи буоллаҕына былырыын патриотическай иитигэ методическай рекомендация оҥорбуппут сөп. Онно ол чэрчитинэн опрос оҥорбуппут. Онно 6 тыһыынчаттан тахха эдэр ыччат кыттыбыта. Онно бу эдэр ыччат эппитинэн маннык диэн вопрос баар этэ. Что для вас является примером патриотизма? Кто или что диэбит курдук. Онно буоллаҕына 66% бу эппиэттээбит эдэр ыччат пример родителей близких родственников диэн. Ол аата килер дьиэ кэргэнтэн саҕаланар диэн бу патриотическай иитиини. Оннуттан биллэн турар бу иитии сүрүн болҕомтото биллэн турар эдэр ыччакка уоннаттан оҕолорго буолар буоллаа дии. Гынан баран хаастаах дьону эмиэ биһиги бу үлэҕэ эмиэ бииргэ угуйуохтаахпыт диэн. Хаастаах дьон эмиэ кыттыһыахтаах диэн бу үлэҕэ. Бэйэтин Бары бииргэ. холобурунан. Отон Василий Иванович анчи анал байыаннай дьайыы кыттыбыт киһи буоларын быһыытынан көрдөххүнэ, холобур бу биһиги дойдугун өйөбүлэ дойдугутугар холобура бу манна түмсэллэрэ эһиэхэ төһө күс буолар этэй? Усан ханна баҕарар любой ситуацияҕа уонна эн саха сиригэр буонна этии охсуһуу суох буоллаҕына антах дьарга үрдээн чэпчэки. Ол диэн манна ону көрдөрөр именно бу туора турбаккалар биһи бу ийэлэрбит, аҕаларбыт, эдэр ыччаттарбыт көмө оҥороллор. Онон хааммыт киһи үөрэрэ диэн банна бары биир санаа киирдэхпит. Бары биир дьиэ курдук буоллахпыт. Ити улахан тугу көтөҕөр күүс буолар диэн. Уох буолара. Кырдьык оттон дьиэ диэн бу дойду президенин туһаайыытыгар элбэхтэ этиллэр. Ол аата холууру быйыл биһиэхэ эмиэ эрэл кыыма хаҕыллар курдук. Били дьиэҕэ төннүү, дьиэбитигэр болҕомтууруу диэҥҥэ эмиэ хайар өттүнэн киһи эрэл кыыма хаҕыллар буолла дии. Кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, кэлэр сылбытыгар олохпут уларыйыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Дойду президенэ уонна Ил Дархан сылы түмүктүүр тэрээһиннэрэ хайдах барбыттарыттан билигин эһиэхэ устууну көрдөрүөхпүт, ону бу хааста холбуохха уонна ханнык ыйытыылар көтөҕүллүбүттэрин биһиги дойдубут хайдах уларыйалларын бэлиэтиэххэ сөп. Кинилэр телевизор көстөллөр. Бүтэһик сылларга туох уларыйда уонна бу туһунан биһиги бу түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Ити көрбүппүт курдук, оттон Россия экономиката хайа да түгэҥҥэ иһин биир бөҕөргүүр, онно биһи дойдубут опциянан бөҕөргүүр диэн. Билигин кэпсэтэр кэмитиэр бу көстө туруоҕа. Ити элбэх социальнай хайысхалаах ыйытыылар киирдилэр. Владимир Путиҥҥа дьоҥҥо социальнай көмө күүһүрэрэ үчүгэй, элбиир, ол эрээри сороҕор көрөөччүлэрбит эмиэ биһиэхэ элбэхтэ этинэн тураллар. Дьон судаарыстыба көмөтүгэр найыланан хаалар. Онно хаччыга хайаан үлэтэ суох олорор түгэннэр эмиэ элбэх диэн. Бу бэлэм босуобуйаны ыла-ыла олоруохтаахтарын баҕарар дьон элбэхтэр, үлэһит илии тиийбэт. Итиннэ эһиги туох аналааххытый диэн. Холобур, ити эмиэ анал туһаайыыга эмиэ этиллибит буоллаҕына, ол аата кырдьык дойду үрдүнэн турар кыһалҕа буоллаҕа дии. Оттон чахчы икки өрүттээх буолар буоллаҕа дии. Гынан баран бастатан туран, оттон бу СВО кыттыылаахтарыгар эмиэ хин биир СВО кыттыылаахтарыгар уонна оттон биһиги дойдубут биир бастыҥ сыала-соруга дьону элбэтээһин диэн буолар буоллаҕа дии демографияны улаатыннарааһын онно оттон биллэн турар материальнай өттүн эмиэ көрүөххэ наада буоллаҕа дии биир өттүтэ материальнай өттө буолар онтон биир өттүтүнэн воспитание өттүн өрө көтөҕөөһүн диэн ону хайда эрэ мин ханыахпар оттон бу тэҥинэн баран эрэр дии саныыбын бу хаччы да өттүтүнэн дьоҥҥо көмө баар буолла уонна билигин оттон патриотическай иитиигэ уонна воспитание өттүтүгэр ынырык улахан болҕомто уурулунна. Оттон бу льготалар хин биир поддержкалар баар буолуохтаахтар. Оннуттан. Ол эмиэ дойду күстээҕин көрдөрөр буоллаҕа дии. Бу бэйэтин дьонун харыстыырын, бэйэтин дьонун холобур кыахтаах оҥорор диэн. Ол аата холобура бу үп-харчы өттүнэн көмөлөһүү инник өйүүр үлэ барыахтаах. Ол гынан баран итиэн этэрин курдук дьон иитиитэ мин улаханнык көстөр. Холобура ол оннун айылынан хаалбакка бэйэтэ таптыыр үлэлээх, дьарыктаах, идэлээх буолуохтаах. Оннук, онто холобур ити тыл диэн тыл, тыл баар дии. Аха. Мы в тылу находимся диэн да биһи үчүгэй тыллаах буоллахпына дьиэ кэргэҥҥэ да оннук дии. Холобур үчүгэй тыллаах буоллаххына эн таһаарылаах үлэлээх буолаҕын диэн үлэлээх хамнастаах. Бу тыл диэни холобур сорох дьон били СВО-ҕа сылдьар дьону ылан да көрдөххүнэ бу кыра тугу да ылан көрдөххүнэ били гуманитарнай өйөбүл харчынан көмө эрэ курдук буолбакка биһиги манна өрө көтөр төһө өрө көтөҕүллээх санаалаах буоларбытынан төһө дьоммутун бу байыаннай анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүрбүт бу биһиги ис турукпутугар эмиэ баар буолуохтаах диэн. Ол холобур эмиэ икки өттүлээх. Оннук же оттон бу дьоҥҥо тарҕанар өйөбүл эмиэ икки өттүлээх буолуохтаах. Отон эһиги холура туох бу маннык кырдьык туһайын сигэ дойду президент генигер үксэ бу биһиги ис иһинээҕибит били ити социальный көмөлөр, ити өйөбүллэр тустарынан тыллаат. Ити холобура Матвей Иванович инне туох общественность председателя буолан Икки өйдөбүллээхпин. Владимир Владимирович Путин демография вопроһун эмиэ таарыйда. Ол курдук бу төрүүр саастаах дьахтар ахсаана 30% аччаабыт диэн көрдөрөр. Ити демография киһи ахсаана аҕыйыр диэн. Биһиги аан дойдуну ылар буоллахпытына бэт аҕыйах дойду маннык улахан территориялаах, сайдар кыахтаах, дьонун элбэтэр бастакы хоруктаах диэн этим. Онтон Айсен Сергеевич буолла быйыл дьэ олох бэккэ эттэ. Кини буоллаҕына физик, математик буоларын быһыытынан үрдээх сыыпараҕа олоҕуран эттэ. Ол курдук эттэ бу дьон ахсаана аҕыйыыр биричиинэтэ биир биричиинэтэ бу тас дьайыыттан өлүү диэн. Ол аата баһаар буоллун, авария буоллун, туох буоллун, итирэн ууга түспүт, итирэн туохтаабыт диэн эптэ. Уонна ити бэйэ-бэйэни өлөссүү, охсуһуу иннэ үрдээх улахан биричиинэ бу арыгылааһын буолар диэн. Ону эттэ эптэ. Онон Биһиги үрдээн туохтаан иһиттибит, итиннэ кырдьык үрдээх улахан резерв баар диэн. Ону булдаана история көрдөрөрүнэн 15 17 сылларга били күүс өттүнэн арыгы атыытын уонна оҥоруутун аччатыы кэмигэр 15 2 сыл баар иһигэр аччаабытыгар балтараа миллион доруобай оҕо элбэхтик төрөөбүт эбит. Сэбиэскэй Союз историятыгар. Ону мин көрдөхпүнэ ити биир үрдээх улахан бу резерв диэн этэбин. Хаччыны да бараабакка, улахан тугу да бараабакка бу арыгы атыытын уонна оҥоруутун аччаттахпытына биһиги бу оҕо төрөөһүнэ уонна доруобай оҕо төрөөһүнэ элбиир кыахтаах диэн. Ону биһиттэн бу республика иһигэр ити чөл олох хайысхата үрдээх эмиэ Россияҕа биллэрдик үлэ барар. Ол гынан баран Онно көрдөхпүтүнэ ити сыыпараларга ровно ити Айсен Сергеевич эппитин курдук тас дьайыыттан өлүү буоллун, ити сүрэх тымыр ыарыыта буоллун, араас ыарыыга барытыгар ити дьайа турар. Онон ити биричиинэни кытта олох холкутуйуман күүскэ үлэлээн диэбит биһигини холобура сэргэхситтэ. Оннук отон иче бүгүн эмиэ суруналыыстарыта көрсүһүүгэ Ил Дархан пресс-конференциятыгар ити эн темэҕин ити аргылааһын тематын эмиэ көтөхтө. Онно тере холобура биһиги аҥардас аргы бу аргы атыытын хааччахтааһынынан бобууннан эрэ муҥурдан олоробут. Биһи дьигинин итиигэ күскөллөхтөөхпүт диэн холо бэлитээтим. Мин этиим эрэ сразу кырдьык итиигэ биһи болҕомто ууруоххайын диибит. Ол гынан баран оскуолаларбытыгар даҕаны үрдүк да үөрэхтэрбитигэр бары үөрэх кыһаларыгар бу арыгы дьаат диир туохпут суох. Уруокпут даҕаны кылаас да чааһа буоллун бу туһунан били оҕону эрдэттэн буду үүтэн иитэн убедии гынан таһаарар оннук хайысхабыт суох. Ол иһин итиннэ биһи туруорсабыт. Хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии үөрэх кыһатыгар бу арыгы дьаат, табах дьаат, атын да наркотиктар билигин ити албыннаан киирэ туралларын сэрэтэр, үөрэтэр уроктар баар буолуохтаахтар диэн. Да туган например, бу аяқ Чечняттан кэлдим. Икки недельдан тахырттыбыт, үөрэннибит. Онно олох көрдүбүт. Чечня аргы ну вообще тылаабаттар. Он аргы эркини вот табақтарды кеме шүкір бекон табағдан тылаабаттар. Те именно биде народ бетин тугар охсуһара көстөр. Бэйэхэ кинилэр баны ыарахан туу бардахтара дьэпте. Ити биһэринин уден кинилэр уже үнө өйдөөннөр буонна именно үчүгэй олоххо тардыһыыга уже бэйэлэрин күүстэрин бартын анньан олороллор. Барытын көмөлөһүннэрин, итэҕэллэрин көмөлөһүннэрин. Демография хаамай онно үрдүк көрдөрөр. Аны уонна туох, например, Буруй оҥоруу аҕыйах. Матвей Иванович олох өпкөт именно ийэ воспитание хаанна бар буолуохтаах. Аҕа воспитание хаанна оҕо бар буолуохтаах. Ийэ табах тарды уохтаах, аҕа табах тарды уохтаах, аргы иһи уохтаах. Оҕо барыта иһин биир киһиттэн үөрэтэр. Ийэттэн, аҕаттан, чугас табаарыстарыттан бу учталтан учтал эмиэ көрөр. Онтон эмиэ үөрэнэр. Быраас табах тарда сылдьар буолан ону эмиэ көрөр. Бу быраас бу бэйэтэ киһини эмтиир уонна табах тарда олорор диэн сөптөөх. Учутал үөрэтэр эрэ тардыр диэн Ол маана банналык ити айсесигүчэппитин курдук система туруохтаах. Бары биир хайысханан барыахтаах. Бу куһаҕаны куһаҕан диэхтээхпит, үчүгэйи үчүгэй диэхтээхпит. Ону норуот ону оннук талыахтаах. Именно бу куһаҕаны суох оҥоруохтаах, үчүгэйи талыахтаах диэн. Уонна то самое главное Владимир Иванович эппитин курдук буолла биһи билигин тоҕо бу дьоннор билигин именно суоҕа бараллар диэн. Билигин кинилэр көрдүлэр. Именно үчүгэй олоҕу чувствуйдааннар эптэ. Мин, например, буонна куһаҕан олохтоохпун диэн ханнаммат этим. Бэйэм үлэлиир этим, хамсыыр этим. Иннэ кама мин үчүгэй олоххо олорбутум диэн мин билин оннук санаа сылдьабын. Оннук санааччылар эмиэ бааллар, бөлбөхтөр буолар. Мэнээх киһи барбат. Любой киһи ийэтин аҕатын көмүскүөн сөп. Онтон ийэ дойдуну көмүскүүр диэн туспа атын өйдөбүл. Именно бу патриотическое воспитание күүстээх буоллаҕына, оннук аналлаах буолла кини именно ийэ дойдуну көмүскүү барар. Ол да маана биһин, например, аҥардас биири көрбөккүт, барытын биһин сини системно көрүөхтээхпит. Оҕо төрөөттөн кытта ийэттэн саҕаламмыт оскуоланы бүтэрэр дылы, университекка бүтэрэр дылы, дальше үлэҕэ барар дылы барытын направлениета барыта оҥоһуллан туруохтаах. Ити Арсен Сергеевич холур бэйэтин туһайытыыр даҕаны уонна чичи бүгүн эмиэ Хадир ичини барытын били тухтаан биэрэр, ситэрэн биэрбит курдук. Сэ бүгүн этте үөрэх тэрилтэлэр үөрэх салаата холобура бу иччати иитиигэ эмиэ татым диэн эттэр. Холобура аҥардас оскуолаҕа үөрэтии эрэ буолбакка иитии барыахтаах диэн. Онто ыччаты кытта үлэ биһиэхэ хайда барыахтааҕый? Ыччаты биһи туох иитиэхтээхпитий диэн. Онно уонна туга балаһаамай главное туга биһи ыччакка оҕо дьииннээҕи кэпсии үөрэнэхтээхпит. Дьииннээҕи кэпсиир буоллун оҕону тардыһар. Хымыйанан кэмсээн кэм бырахпыт ол же олоххо олоҕуран бу табах үчүгэйэр аргы үчүгэйэр ону же баран хаалар эбит. Ол уонна биһи например дьоҥҥо оҕо албыннаабакка дьииннээҕи кэпсии үөрэннэхпитинэ оны историябытын билэр буоллахпытына ону пример көрдөрөр буоллахпытына ийэлээх аҕатын пример көрдөрөр буоллахпытына биһи конечно сайдыыбыт улахан буолуо. Ыччат туох аналаахыт итиннэ? Тон бастакы уочарат үчүгэй холобурдар бааллар, муна баар да буолуохтаахтар диибин. Холобур, Михаил Ефимович Николаев биһиэхэ бу ыччатка күстээх холобур, норуот туһунан толкуйдаан, норуот туһугар олорон, уонна норуот туһугар бастакытын үлэлээн, дьон өйүн, сүрэҕин туох хайаатаҕа дии. Уларытан, уларытан үрдүккэ кыраҕа тардаһыннаран Оннук, уонна ол туох диибин, Михаил Ефимович миэхэ холобур, күстээх холобур буолар. Хайдах киһи үлэлиэхтээҕин, хайдах киһи токкуйдуохтааҕын уонна хайдах киһи дойдутугар үтүөнү кэрэн оҥоруохтааҕын диэн этэбин. Ол иһин бастакыннан бэйэҥ холобур буолуоххун наада буолар. Оччоҕуна эдэр ыччат бэйэтэ тардыһар, туох даҕаны субсидия хаччыын көрбөккө киһи били үчүгэйгэ тардыһан били үлэлээн-хамнаан баран киирэн барар. Уонна дойдуга бастакыннан үтүөнү оҥорор диэххэ. Атын ыччат бэлиитикэтин биир ити хайысха барар була дии. Биллэн турар барар оттон ыччат бэлиитикэтэ уонна бу патриотическай иитии диэн биир эйгэ буолар буоллаҕа дии. Оттон Айсен Сергеевич былырыын даҕаны бэйэтин анал этиитигэр да быйыл даҕаны уонна оттон ити сүрдээх элбэх бу патриотическай иитиигэ мунньахтар бааллар. Ону бу бүтэһик сылларга бэлиэтээн этэр. Холобур, бу патриотическай иитиинэн элбэх дьон отон элбэх киһи дьарыктанар диэн хэп чахчы элбэх киһи дьарыктанар ол куһаҕан буолбатах ол үчүгэй ол эрэн биһиги бу үлэни системно ыытыахтаахпыт диэн бары биир сыалы-соругу биир хадаачаны биир хадаача тула бары мустаммыт бииргэ барыахтаахпыт диэн холобур ити. Сүрдээх элбэх мероприятие ыытыллар дии. Холобур, ыччат политикатынан көрдөххүнэ, бу ыччат политиката диэн тугуй? Бу 1990 сыллаахха холобур киирбит понятие болар буоллаҕа дии бу дойду үрдүнэн. Аха. Уонна оттон ыччат политиката диэн бу ыччакка бу бэлиитикэ хайдах барара уонна буоллаҕына туох көмө баарын, ыччат ханна тардыһыахтааҕын, тугу билэн көрөн сылдьыахтааҕын тириэрдэр анал бу туох хайысха буолар диэн хэп. Ол биһиэхэ сүрүннээн икки өттүнэн тириэрдэр. Оттон биллэн турар чэ үөрэх тэрилтэлэринэн ол сүрдээх улахан хайыска эмиэ. А так бу через средства массовой информации бу ынырык элбэх хүбэ биир сүйэҕэ олоробут дии. Соцсети, оннук маннык ынырык элбэх мессенджер. Уонна буоллаҕына эти ыччакка туох интэриэһинэй холобур тэрээһиннэргэ сылдьар диэбит курдук тэрээһиннэргэ сылдьар уонна холобур бу бу тэрээһиннэри ыытан уонна оттон бу через средства массовой информации эмиэ сөптөөх. Оннук. Сөп ити туһунан сөп Ил Дархан быйылгы туһаайытыгар Саха сирэ дойду бигэ тирэҕэ, эрэллээх тыыла буолуохтаах диэн өссө төгүл бигэргэттэ уонна тутаах салааларга чопчу соруктары туруорда. Эһиги билигин холобура ти Айсен Сергеевич туһаайын этиитигэр хайа соруктары иһиттигитий диэҥҥэ бу түһүмэххэ тохтуохха, саҥа соруктарбытын ырытыахха, онуохаттан бэйэн депутат буоларын быһыытынан бастан туран Василий Иванович холобура эһиги депутаттар хайа соруктары быйыл ордук чорботун билиэтиитигит? Отон билин сөптөөх законнар тахсахтар була. Именно народ туһугар. Онно күүстээх үлэ барыахтаах. Ол тахсарар буоннатын бары тус-туспа буолбаккыт. Биир закон олоҕургоммут Россия законнары олоҕурун, уонна бэйэбит Саха сирин законнары олоҕурун, законнары хайаан да сөптөөх законнары ыллахпытына эрэ биһи сайдан барыахтаахпыт. Отон ыччат парламены хигеме сокуонну оҥороҕут дии. Сокуон барылын киллэриинэн үллээҕит. Холобура, бу быйылгы анал туһаайыыга сорук быһыытынан тугу ылынаҥҥыт хайа сокуоннар кириэхтээхтэр диэн көрөн олороҕутуй? Тум биһи туох туох общественно консультативный центр диэбит курдукпут. Ону буоллаҕына биһи үксэ мин туох экология Арктика уонна кыра ахсааннаах норуот комитетын председателэ буолар быһыытынан экология өттүнэн ылынан эрэбит. Били туох безопасное обращение с отходами именно вот туох Саха сирин арктическай зонатыгар уонна өссө бу тыа хаһаайыстыбатынан этэллэр ди бу бэйэ продовольственная безопасность бэйэ хааччыныыны улаатыннарыы өттүттэн биир инициатива бар. Ол бу кэлэр сессия киллэриэхтээхпит. Биһи суруҥ толкуйбут диэн били тыа хаһаайыстыбатын били сенокоснай оттуур кэмҥэ үлэлиир көмөлөһөр дьоннорго били сайыҥҥы август июль били от хаамай күстээх кэмигэр били бастакыннан отпуска биэрэр туһунан толкуй уонна хатанар буоллаан оннук олох олохтоору оттон толкуйдаах дьыл. Оннук кэллэри хытын баҕарар. От ыйыгар атырдьах ыйыгар уопусканы биэрэр гына диэ. От от көмөлөр буолуон эме хөпөбүтти тыы. Олох кетер закон тахсыахтаа биден народ туһугар тахсыахтаах. Оны бастан туран биһи ону күч көрүөхтээхпит. Оннук. Уонна бэйэм оттон оттуур киһи буолабын. Элиин хороҕор сайын от кэмигэр хайдахта кыайан биэрэппитин этэн кэһэччир. Элиһин бу дьоммор көмөлөһөр курдук уонна уопсайынан били туох бу мин курдук киһи элбэҕэ буолуо. Элиһин ол запроска эппиттээн толкуйдаан таһаарар дьон. Эми үчүгэй холобура ханаабитти. Аны туран булааны дойду президенэ биһиги суверенный государство буоллубут, бэйэбитин бэйэбит дьаһанабыт диэн этэр. Осенин ити суолтатын биһи хайдах өйдүүбүтүй? Оттон мин көрдөхпүнэ холобура арҕаа дойдуларга родитель номер один, родитель номер два диэхтэригэр диэри сыыһа хайысханан бардылар диэн холобура. Оттон биһи буолла бу Россия таһымыгар уонна Саха сирин таһымыгар төрүт өйдөбүллэргэ олоҕуруохтаахпыт диэн. Бу семейный сыаннастар диэн училайда. Ол курдук бу Андрей Савич эмиэ манна төрүт үгэстэрбит диэн ити туох форум ыытан турар. Онно кырдьык дьэ бу биһиги Россиялар, Россия олохтоохторо бүтүннүү ол родитель один, родитель два диэн буолбакка эрэ төрүт үгэстэргэ олоҕуран оҕону иитии буоллун, үлэ-хамнас буоллун, Туох баары барытыгар биһиги арҕаа дойдуну батыспакка, урук наар батыһыы баар этэ дии холобура. Импортнай буолла Ити да билигин аҕайаабыт курдук үчүгэй көстөрдө. үчүгэй. Ото билигин да баар гынан баран дьэ биһи өйдөөнөр эбит холобура. Биһи бэйэбит киэнэ баар буолуохтаах диэн. Бэйэбит оҥорон таһаарбыппыт, бэйэбит бу тутан-хабан этэргэ дылы аһылыкпытын бэйэбит оҥоруохтаахпыт. Очону арҕаа дойдуттан кэллэҕинэ хайдах кэлэрэ биллибэт буола. Билигин ити нутрициологтар этэллэринэн маҕаһыыҥҥа 80% аһылык барыта туһата суох, иҥэмтэтэ суох диэн. Барыта бы саахар, бурдук, туох буккуллубута диэн этэллэр. Ол курдук холобура биһиги ити аһылыкпытыттан саҕалаан эмиэ итиннэ барыта бэйэбит үгэстэрбитигэр олоҕуран Россия киэнэ биһиэнэ буһаха иһэрин киэнэ бэйэбитигэр бэйэбит киэнэ туһалаах диэн өйдөбүлгэ биһи итиллиэхтээхпит. Культурный суверенитет диэн бар. Онну курдук урук буоллаана хайдар биһи оскуоланы бүтэрэрбит саҕана барыта арҕаа дойдуну хайдара көрүү наар ол модата дьэ ол импортнай бу туох бу буолла били бизнес буолла дии хаччы маркетинг төһө баҕарар били чүйдүк оҥороллор оҥорорун оҥороллор ол гынан баран кинилэр була аһара баран бу тулалыыр эйгэни аахсыбакка дьон хайдыытын дьон өйүн санаатын аахсыбакка олох кэлтэйдии барыы булла капитализм диэн оннук буолла холобур атын туга буоллаана например маннык урукку Советский Союз саҕана уонна улахан күүстээх үлэ барбыта. Именно норуот туһугар диэн эптэ. Пятилеткай 5 сыл иһэр бана план ылыналар этэ. Ол бана тугу бана билин биһи ыһыллан хаалабыт, тохтоон хаалабыт. Ол туохпутун бана, например, Кытай ылан билин хайдах сайыннабыт. Дьэ именно бетин туруутун ити тыа хаһаайыстыбатын, оҕуруотун бүтүн сайыннарды күстээх бардык үлэне. Билин бу эдэр уолбут ыччаппыт, конечно, хөпкөтөр. Били бэйэбитин көрүммэт буоллахпытына, атын дойду кэлэн биһиэхэ хайдах баара тэпсиэн сөп. Ол диэн оннук тэбисэрбэтааттан бастан туран культуран хаалдырахтаах, өйгүн санаан хаалдырахтаах, тылгын хаалдырахтаах. Онон самое главное уонна биһи тыа хаһаайыстыбабыт буолар. Дэриэбинэбит хайан да сайдыахтаах. Дэриэбинэ баар буолла, тыа хаһаайыстыба баар буолана биһи хаан даны өдөн быстан биэрбэппит. Аспыт таҥаспыт барта баар, бэйэбит оҥоробут. Онон этэргэ дылы биһи хаамый сүйэ дойдуга олорор буоллахпыт. Биһи курдук дойдулаах ханна да суох буоллаҕа дии. Натуральный. Ну да. Туох айылҕабытыттан, өҥ буорбутуттан хаалан дьэ. Олохпут уларыйда хайдах көрөбүтүй Радиславовна дьэ? Хайдах уларыйда диибитий, уларыйыахтаах диибитий? Отон бу ийэ дойду көмүскээччилэрин сыла диэн буолла дии. Дойду дөрдүнэн, оннуттан биһиги республикабытыгар даҕаны Ити эппитим, маарын эппитим курдук, бары биир сыалы соругу ситиһиэхтээхпит диэн. Ол барыта саҕаланар хас биирдии киһиттэн, хас биирдии дьиэ кэргэниттэн. Биһиги холобур бары тус-туһунан толкуйдаан, өйбүтүн-санаабытын былдьаһан ырыттахпытына, сайдыы барбат. Ол былдьаһыыга туох баар энергиябыт барыта барар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына, итини сыллаан-суруктаан олоруохтаахпыт диэн уонна туох баар үлэ ханнык даҕаны оттон хайысха буоллун барыта биир сылы соругу ситиһиэхтээх диэн. Онно оттон ити суверенитеты Матвей Иванович эппитин эппитигэр холобур сөпсүһэбин бу родитель номер два, родитель номер один өссө оҕону проект диэн ааттыыллар дии проект ребенок аха ити буоллаҕына хайдах оннук буолуой? Оннук буолбат буоллаҕа дии. Хас эн төрөппүт оҕон, холобур, эн аҥаарыҥ буолар буоллаҕа дии. Эн холобур Сорҕоҥ. Эн Киһи сорҕото. Киһи эн сорҕоҥ буолар, аха. Онон киһи бастатан туран өйүн-санаатын сааһыланыахтаах, ол туһугар биһиги оттон судаарство условия тэрийиэхтээх диэн. Уонна оттон бу сувереннай судаарство диэн этэр буоллахына, Холобур, бэйэни бу дойду үһүгэр оҥоһуллан таххар ас-үөл да буоллун, таҥас-сап да буоллун дии бу күүһүрүөхтээх. Оннуттан бу ковид кэнниттэн сүрдээх күүһүрдэ. Оннуттан бу хайысханан дальше барыахтаахпыт диэн этии буолар. Дойду президенэ 890 нүөмэрдээх ыйааҕар бу культурный суверенитет диэн уонна ити духовно-нравственное воспитание диэн киирэр. Ол ата били биһиги бу кырдьык суверенный буоламмыт, бэйэбитин бэйэбит хааччынаммыт, биһиги тас дойду итиэнтэрин курдук холобура арылыгар киирбэккэбит, ол онно түктүбэккэбит, бэйэбит оҥорон өссө культурабытын өрүтэ. тутан, өрө тутан таһарыктаахпыт диэн. Оттон хас биирдии киһи киэн туттар буоллаҕа дии. Холобур, биһиэхэ оҥоһуллубут, мин бэйэм гынным, мин манна дууһабын урбутум, мин манна үлэспитим диэн. Биллэн турар, ол барыта эмиэ патриотическай иитиигэ дьайар. Оттон ити элита диэн холобура эппитэ диэми өссө эрдэ эппитэ. Холобура билигин элита диэн бу кылабачыгас таҥастаах дьон буолбакка, били этэргэ ылыһыанаҕа дьон буолбатах, туох диэн Бу анал байыаннай дьайыы кыттыбыт дьоммут булуохтара, сиргэ-уокка сылдьар дьон уонна көмөлөспүт дьон булуохтара. Кимнээх булуохтара илиитэлэр? Оттон, например, ыраата барбакка аҕа дойду иһирингиттэн дойдуну кимнээх таһаарбыттар. Именно иһиригэ сылдьыбыт дьоннор. Оскуола дириэктэрдэрэ, совхоз дириэктэрдэрэ үлэҕэ барытыгар кинилэр кэлбиттэрэ. Кинилэр баар буоланнар уонна ийэ дойдубут таҕыстаҕа дии кылгас бириэмэ иһигэр. Диэн буолан марын эппитим курдук билин олох бу субуоһа дьер уолаттар буоллаана туруктары көрүү олох атын. Мин элбэх кини кытта кэпсэттим. Мантан баралар олох атын оҕолор этэ, бинантан дьон кэлэлэр уонна төннөн кэлэлэр олох атын дьоннор кэлэллэр. Уонна этэргилы уже хымыйаны кыайан истибэттэр, тулуйбаттар. Эн хымыйанан этэргин уже кинилэр атыннык көрөллөр. Уже өстөөх курдук көрөллөр. Один, например, биһи марын этилдибит туха кирер болдахпытына, дойдубут ыдьар болдахпытына, биһи именно кимҥэ олоҕуруохтаахпыт. Именно тостон эстэн быстыбат киһи танарбат киһиэхэ биһи кинини эрэл эрэниэхтээхпит уонна киниэхэ үлэлиэхтээхпит уонна кинини поддержкалыахтаахпыт. Онтон, например, бу төһө даҕаны, например, Украина хата тоһуннубатта дии, тоҕо мөлтөөтө? Именно мөлтөх киһи кэлэн инник угузаасты эстэн хаалла дии. Ары инник үчүгэй политикалаах, үчүгэй санаалаах туохтан куттаммат киһи олорбут буоллар, инник Украина инник туохха киирбэт буолуо. Уонна били бэйэтин холобура култууратын, үгэһин, историятын тутан халбатах буолан буолар. Холобура атас дойду дьайыыта киирэн холбутинник арбайдаан буолуон сөптөө. Онон уонаттан биһи диэн хаан да көрүөхтээхпит бу үчүгэй кии, бу куһаҕан кии диэн именно ону ырыта үөрэниэхтээхпит. Именно кыдьыгы батыһыахтаахпыт, миэнэ буолбатах. Оннук буоллахпытына, конечно, биһи олохпут тупсуоҕа уонна самый главный сыалбыт задача уонна бу сөпкө этилэр бэйэбит продукциябытын өрө тардыахтаахпыт. Ону аһыахтаахпыт, ону сиэхтээхпит, ону хаччыбытын онно киллэриэхтээх. Тоҕо эрэ омук кинилэр буолбакка, кинилэр туохха буолбакка, именно экономическай хайда хаан да биэбитэр бар буоллаҕына эрэ биир тутулуктаах буола биэбит испитигэр сайдыылаах буолабыт. Ыччат ону туһанаалаҕай диэн иһэххэ. Ыччат санаатын истиэххэ. Оттон култуура өттүттэн да үксэ. Оттон мин оттон хомуйуох иһин нуучча тыллаах оскуолаҕа үөрэммитим. Били ол кэмнэргэ бу курдук били тыл көтөҕөн, көмөлөһөн диэбит курдук программалар буохтар быһылаах этэ. 2005 сылтан 2016 сылга дылы. Уонна тыкыдьык саха сахатынан кэрэ бу дьиҥэ. Саха баҕаҥ өттүнэн бэйэҥ халыы хаҥараҕын. Баҕаҥ өттүнэн сахалыы уонна тон үөрэтэбин. Уонна тун бэйэм уонна үксэ дьиэбэр хахылыы хаҥараатыыбын. Ону опсанан бу туох бу? Любомир халгыахпыт сөп, эмиэ тохтолго барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Тохтол кэнниттэн билсиэх. Кырдьык, күндү доҕоттор, биһиги бу ааспыт түһүмэххэ эппиппит курдук урукку кэмнэргэ хайдах эрэ тас дойдуга ордук, онно киирбитэ хаачыстыбалаах, онно барыта үчүгэй диэн курдук өйдөбүллэр баар кэмнэрэ буола сылдьыбыта. Оттон билигин хайдах эрэ кырдьык олохпут уларыйда уонна бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт кэпсииллэрин, этэллэрин курдук барыта бэйэбит киэнэ буолуохтаах уонна бу бэйэбит култуурабытын, тылбытын-өспүтүн, өйбүтүн-санаабытын, менталитеппытын, иитиибитин илдьэ хааларбыт бу биһиги инники хайдыыбыт буолуоҕа. Бу туһунан кэпсэтиибит салҕанан барар, сайдыы хайдах барыахтааҕый диэн бу түһүмэхпитин ааттыыбыт уонна ити эппитим курдук тылбыт-өспүт диэҥҥэ бу Любомир Ишибайтык түмүктээбитин дии өссө санааҕын хитэрбэтэҕин билигин итини хитэрэн кэбиһиэххэ холобура эн бэйэҥ нуучча тыллаах оскуолаҕа үөрэнэн бараҥҥын билигин аны төрөөбүт тылгын эмиэ үөрэт баҕаран туран үөрэтэр эбиккин аны халҕаан кэбистэ кэпсээҥҥин аһа Онтон мин көрөрбүнэн туох бу бу саха культурата эбээн культурата эбэҥки культурата чукча долган юкагир бу хотугу бу саха сиригэр туох бу таккыбыт диэбит курдук уонна бэйэ культурата уонна бу саха сиригэр хаамай бассар культура айылҕаҕа сыһыан үтүө сыһыан киһи бу тымныыга сыһыан ону опциянан киһи көрөрүнэн маннык эбит. Киһи били культуратыттан тэйбит киһи, тылын умнубут киһи туох эбит? Сахарыйар хаалбат эбит. Туох даҕаны туппат, аймахтар да баар буоллахта туппат эбиттэр илиһин сразу атыһырга көһөр эбиттэр. Алиһин үксэ культура оруоланна сытар быһыылаах. Киһи манна бу хахарыгар хаалара, уонна хахарыһырын хайыннарара. Бу ити булла ди. Холор наһаа үчүгэйдик этэр эбиккин ити холу төһө даҕаны төрөөбүт тылбытын үөрэх быһыытын үөрэппэтэрбит даҕаны дьиэбитигэр эппитигэр хааммытыгар баарын биһи уһуннарабыт уонна үөрэтэ сатыыбыт диэн итини хадери үөрэ санаатым. Дьэ билигин бу хаҥоруктар диэҥҥэ киирдэхпитинэ дойду үрдүнэн билигин ийэ дойдуну көмүскээччи сыла диэҥҥэ холобура бу уолаттарбыт төннөн кэллэхтэринэ кинилэри чөлгө түһэрии кинилэри кытта холобура олоххо тардыһыыларын күүһүрдүү үлэлэрин булуу ити вопрос билигин хытытык турар буолуохтаах итиннэ хайдах үлэлиэхтээхпитий Дьэ, Василий Иванович, ханаар холобура Бастаан Надежда Вячеславовна тиийдибит да? Ото ити Айсен Сергеевич бэйэтин анал этитигэр эмиэ этэн турар бу чахчы ити Россияҕа баар Время героев диэн. Итинник же проегынан холобур саҕалаан бу анал холобур үөрэҕи ыланнар эмиэ үлэҕэ киирэллэригэр эмиэ күс өйөбүл буолар буоллаа диэн салайар үлэҕэ диэн буолбатах эбэһээт оттон туох баар баар үлэҕэ киирэллэригэр эмиэ көмө буолар буоллаҕа дии уонна оттон бу улуустарга патриотическай иитиини салайар солбуйааччылар баһылыгы солбуйааччылар эмиэ СВО кытыылаахтар буолуохтаахтар диэн ити ити эмиэ холобур СВО кыттыылаахтара бу холобур үлэҕэ киирэллэригэр эмиэ көмө буолуохтаах буоллаҕай. Тоҕо диэтэххинэ патриотическай иитиини ыытар киһи бу килэри эмиэ өйдүөхтээх уонна онтон таххар буолла өйдөөһүн уонна өйөбүл диэн. Аны ити бүгүн этиэттэ ол иһин халайар диибин. Холобура менеджмент үрдүк оскуолата диэн бар дии. Ол базатыгар билигин холобура бу Время героев курдук программанан эмиэ халайар үлэҕэ үөрэтии эмиэ бар буолуоҕа диэн эттэ. Аха, ото биһиги ону бу ити үрдүкү оскуоланы кытта бииргэ ыытыахтаахпыт бу бырайыагы. Аха. Ол чоҕуна баһылык холбуйааччылар онно бэлэмниир буллаххыт. Аха. Ото бу Игорь Васильевич биһиги министрбит эмиэ бэйэтэ оннук проекка үөрэнэ сылдьар. Оттон ис-иһиттэн билэр буоллаҕа дьонон биһиги холобур ити основатын оҥороммут ити оскуоланы кытта эмиэ бииргэ үлэлиэхтээхпит. Мин холобура ити федеральный таһымҥа эмиэ араас регион били СМИ салайааччыларын кытта үөрэххэ үөрэнэ сылдьыбыт. Онно бу барыта эмиэ били аҕа дойду көмүскээччилэри хайдах олоххо төннөрөбүтүй, кинилэр маннык эллэхтэринэ хайдах көрсүөхтээхпитий диэҥҥэ болҕомто күүһүрэр. Василий Иванович, эн бэйэҥ онно сылдьыбыт киһи быһыытынан көрдөххүнэ, биһи манна кэллэхтэринэ хайдах көрсүөхтээхпитий? Общество хайдах бэлэм буолуохтаах? Тугун иһин били бортынан бэлэм буолуохтаахпыт. Аҥаардас көстөөһүннэр буолбата зукотунан зукан хайна тахсыктаах именно бу единый көмүскэ дьоннорго кинилэр льготаларыгар уонна кинилэргэ үлэ булан биэрэр уонна кинилэри биһи конечно били направление оҥоруохтаахпыт. Тойдохына анарааттан кэлэргэ үрдээх ыарахан. Тойдохына кинилэр бини атын элгэ сылдьар дьоннор буоллаҕа дии. Онно кэлбиттэр гражданскай олоххо кэллэхтэр вообще атын олоххо киирэн хаалар. Онно кииргүрдээх ыарахан. Онно уонна кинилэргэ уонна самое главное сылбыт задача дьоммут кинилэр уонна биһи таба суолга киллэреммит чөл олох үчүгэй олоххо киллэреммит маннык олох дальше сайдан барыахтаах диэҥҥэ направление ыллахпытына кинилэри биһи түнчүдү көрсүөхпүт. Реабилитация вопроса. Реабилитационный вопрос. Ол самое главное это реабилитация. хаччы хады булуктах Антон именно бары өттүнэн киһи тойон көнө оҥорбот этте. Именно бу кэлэргэ уонна кинилэргэ бары миссиятыгар үлэҕэ бартыгар бэлэм туохтары ыйан бириэттэр. Ханнык үлэҕэ барыан өттөөн көрөрбүт. Хас биирдии киһи бэйэтин идэтинэн таһымына. Онтон кинилэр же бэйэлэрэ боростой дьон буолбатахтар, хорохтор же үлэлээхтэр. Ол үлэлэр кэлэллэр атын таһымнаах дьон кэлэллэр. Ону таба туһаныахтаахпыт кинилэр билин өйдөрүн санааларын атыҥҥа кубулпакка Аны онтон биһи кинилэр уонна туох курдук көрүөхтээхпит. Кинилэргэ оттон билин күүстээх эмиэ үлэ бара турар. Например, били контрагынан барар дьоннорго, добровольно барар дьоннорго биһи күүстээх эмиэ үлэни ыытабыт. Эһи улахаты дьоннор булан кэлиэххиттэн, эһи герой булан кэлиэххиттэн. Онно уонна эһи, например, төннөн кэлэргитир буонна эһи хайан дааны ыарахаттары тулуйар дьоннор булуохтаах эттен. Например, ийэҕитин, аҕаҕытын, оҕолоргутун сордуохтаах эттен. Аргы ийэ уохтаах эттен. Именно бу диннээх Ийэ дойдуну көмүскээбит дьоннор пример буолуохтааххыт диэн. Ити үлэ күүскэ бардаҕына, оннук туох санаалаах кэлэхтэринэ, то, конечно, биһиги дьиҥнээх геройдор көрсүөхпүт. От общественнай палата холобур итинник общество бэлэмнэниитэ диэҥҥэ хадаме толкуйдар баллар да? Оттон мин ити сэрии СВО туһунан санаатахпына куруук шелкопрядтары саныыбын. Якутия с тобой диэн ити иистэнньэннэр. Ити дьоннор буоллаҕына эмиэ холобура ханнык баҕарар сэрии икки өрүттээх. Биирэ линия фронта, биирэ буолла крепкий тыл диэн эбит. Төһөнөн күүстээх тыллаах, оччонон күүстээх армия буолар буоллаҕа. Онно буоллаҕына кинилэри иккиэннэрин биир холбуур. Дойдуну таптааһын диэн эбит. Дойдуну таптыыр киһи дойдутугар таһаҕас буолуон баҕарбат. Кини буоллаҕына тугу сатыырынан, тугу кыайарынан көмөлөһө сатыыр эбит. Мин дойдум хайыннын диэн, мин дойдум дьоно үчүгэй буоллуннар диэн эбит. Ити да шелкопрядтар, ити да сэриигэ сылдьар уолаттар биир сыаллаахтар, биир соруктаахтар. Онон кинилэр ол төннөн кэлэн баран эһи миэхэ маны гыныахтааххыт диэн этиэхтэрэ суоҕа эбит. Эппэттэр. Кинилэр оннук позициялара духовнай эйгэлэрэ оннук. Ол иһин буоллаҕына Өрүүлэр оннук. Да, ол иһин ити элиитэ билигин билиҥҥи олох туох уруккутааҕар туох уларыйыылааҕар дии буоллахына билигин элиитэ диэн өйдөбүл уларыйан эрэр. Бастакы күөҥҥэ оннук дьоннор тахсыахтара. Бу ити духовнай туох этиллэр батта чугас киһигин ордук таптаа, үтүөнү оҥор диэн да. Ол оннук позициялаах дьоннор тахсыахтарын наада диэн. Очоо Россия күүһүрүөҕэ, очоону дойдубут кыаҕырыаҕа диэн. Оннук биһиги балаһыанньа билигин олоробут. Ол туга бара турар билигин бу. Туох диэхэ турук уларыйыы кэмэ буола турар. Отунна ыччат элбэх дьэ була дьэ ыччат парламент холобура анал байыаннай дьайыыттан билин кэлэ сылдьар дуу эбэтэр кэлбит дуу дьону кытта хайдах үлэлэһэҕитий? Эбэтэр кинилэргэ аналлаах сокуон оҥоруутугар баҕар туох эмэ толкуйдар бааллара буолаарай? Тон биһи туох туох били үксэ көмөттөн оҥоробут. Гуманитарнай ыйытыы Волонтер быһыытынан. Уонна били элбэх ахсааннаах оҕолоох ыалларга били аҕалара СВО-ҕа контакт баттаһан барыппыллаан били кураторство оҥоробут били вопростары били туох эрэ вопрос таххан кэллэҕинэ онно көмө туох туох тирэх курдук буолабыт. Онно закон үттэн бу кыдьык этэргэтин курдук били кэлэн баран адаптация кэмин ааһар закон таһар наада буолаах дии Уонна бу ыччат парламенна бу ыччат көрүүтүн ол вопроска күүскэ үлэлэһэн таһаары дии саныыбын. Сөп биһиэхэ көрөөччү кыттыһар, эфиргэ таһаарыахха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Здравствуйте. Роба. Уус Алдан Дүпсүнүттэ Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Дэрэ. Дьэ мин санаабар маннык. Холобура, бу сахалар наһаа элбээтибит диэн тыл бар, ону туох бар долгааннары, юкагирдары туохтара эбиннэхпитинэ 300 тыһыынчаттан таххабыт быһыылаах. Ону билигин Аны 10 20 сылынан бурдук туохтаатахпытына саха аҕыйыыра буолуо. Оттон дэриэбинэҕэ билигин да аҕыйаатыбыт. Хачыгаарбыт да көстүбэт хайаабат. Дэриэбинэттэн олох оҕолор ылыныахтарын наада дии саныыбын. Уонна ити кэлии дьоннор бааллар дии. 170 тыһыынча киһи кэллэ диэбит дии. Аны 10 сылынан 170-нан туохтаатахха бу Олох ыраатар ээ да, ону эмиэ токкуйдуохха наада. Ити дьоннор, ити дьоннору кэлбит дьоннору хасса ыыталыахха наада ол туохха. Кинилэр кэллилэр, саха окуонун ылыннылар, барыахтаах буоллахтара дии. Мобилизационнай лииһи туттара-туттара ыытан иһиэххэ наада. Уонна буоллаҕына туга, арыгы арыгыга буоллаҕына ити тугу туохтуохха ыраахтааҕы сокуонун киллэриэххэ наада. Ыраахтааҕы сокуона буоллаҕына хайдах этэ тыһыынчаҕа сүүс сыллардаахха иҥэн арыгыны аҕалан атыылыыр дьоннору таарана просто без суда закона таараны сылаан иһэллэр этэ. Бодойбоҕо иҥин хайдааҕын диэн ити арыгы атыылыыр дьоннору иитиэх дьоннору кэрийэ сылдьанна барыларын ытыалаан иһэллэр этэ. Билигин холобура бу Уус Алдаҥҥа Дүпсүҥҥэ эрэ арыгатылалар. Онтон атын сиргэ бары үчүгэй баҕайы туох да олох залка ыччаттары бары залка сылдьаллар. Туох да онно манна туохха барытыгар кытын да кытын биһиги була саабыт да уох туохпут да ол арыгыбытын малаан бара сылдьабыт. Оннук буолуохтаах буолла дии. Арыгыны вообще аҕалымыахха наада. Арыгыны аҕалар дьоннору сразу онно без суда, без закона тарҕатан иһи. Полицияларга инньэ диэн туох биэриэххэ наада диэн токкуйдаахпын. Махтанабыт. Егор Егорович, махтанабыт эрэн кэлбиккэр. Дьэ, дьэ ханааларга ханааларбытын үллэстиэххэ. Матвей Иванович, как раз. Бастатан туран, Окуон хараҕынан олоробут, окуон тугар, онон итинник аһара резкэй хамсаныы буолбат. Ол гынан баран бу ноябрь ыйга биһиги туохха аһарыттыбыт, общественная палата Дьокуускай куорат түөрт киһи буоламмыт, делегация буоламмыт, сообщество диэҥҥэ всероссийскай улахан форумҥа аһарыттыбыт. Онно анал былаһаакка тэрийбиттэр этэ бу тыа сирэ диэн. Тыа сирэ уонна куорат ыччата диэн. Именно ыччаттарга чахчы Бу Россия тыа сирдээх буолан Россия. Тыа сирдээх буолан Россия киэҥ куоҥ дууһалаах диэн этэллэр. Онно үчүгэй баатык олох Евгений Игнатьев диэн ыччат тематыгар суруйааччы бу тыа сирин ыччатын тугун өйдөбүлүн кэҥэтиэххэ, тупсарыахха, ыччат тыаттан барыа суохтаах диэн. Биһи саха сиригэр хаамай Хахалыы тыынан олорор хаамай хахалыы үгэстэрбит, хаамай төрүт үгэстэрбит барыта Тыаҕа булла тыа иһигэр баар. Биһи бары тыа иһиттэн кэлбит дьонно буолаахпыт. Ол иһин буллааны ити хөпкө этэр. Тыа иһигэр тыа иһэр эрэ быйыл бар буолан күһүн кэстибит. быйыл күһүн ити оскуолаларынан бу первый класска киирбит оҕолору көрдөххө кырдьык сотору оскуолалар хабыллар да кутталлаахтар диэн. Хэпте онон ити политика бу ыччат министерствота баарын туһанан этиэхпин наада итиннэ олох күүстээх үлэ барыахтаах. Бүтүн Россия үрдүнэн барар буоллаҕына биһиэхэ оһуоба барыахтаах буолла тыа иһигэр эбитэ. Онтон ти арыгылааһын өттү түпсэҕэ баарын билэбин кырдьык үрдээх олох туох курдук били баас курдук дьаат курдук дьайан чугас сытар кыра били участоктары биэс участогы барытын сүһүрдэн арыгы баар сиригэр хаһан да үчүгэй кэлбэт хаһан даҕаны этэргэ дылы үчүгэй төрүөх даҕаны кэлбэт ити арыгытын боппут нэһилиэктэри биһи кэтээн көрөбүт онно кырдьык урук залга сылдьыбат да дьоннор сылдьар буолаллар диэн холобура дьахтар аймах биир хамаанда нэһиилэ хомуйар буоллахпытына икки пиибэ маҕаһыынын аргы маҕаһыыны хаппыттарын кэннэ биэстии дьахтар хамаандата мустар буолла диэн алдьархай ыла улахан кэпсэтиилэр туохтар били көрдөрүүлэр бааллар ону мин көрө көрөбүн үрдээн ола ис санаабар баҕарабын Бу кырдьык туох диэн улуустар улуус баһылыктара итиннэ билигин улуус дьокутааттара сокуон ылар кыахтаахтар дьиҥэр. Эптэ ону үлэлэстэххэ итиһин бир кыаллар. Эптэ дьон туруорустаҕына дьон эргэ хөпкө эттэҕинэ ону буллаҕына итинник хите үлэ барбатаҕар итинник арыыланан хаалан хаалар. Атын ити тыа сиригэр кырдьык ыччат олохсутуу диэҥҥэ хайыан хапта Руслан? Отон ити сүрдээх улахан сытыы вопрос. Ти биһи холобур ити улуустарга сылдьан үлэлиибит, оннуттан правительство отчета диэн буолар дии хылаайы. Ону туох паар правительство чилиэни барыта тиийэн ити вопрос сүрдээх сытыытык турар. Билигин тыа сиригэр. Ону ити биһил дархаммыт эмиэ этте Дяйсен Сергеевич. Бу тыаҕа да буоллун, куоракка да буоллун тэҥ условия буолуохтаах диэн. Бу бырабыыталыстыба ол тэҥ условияны оҥорорго күүстээх үлэни туруоруохтаах диэн сорудах биэрдэ. Билигин ону эдэр ыччат холобур туох баар хайысха бартыгар баар үөрэҕириигэ даҕаны бу эдэр үлэһиттэр туохха бартыгар бааллар диэн оннуттан манна улуустар эмиэ күүскэ үлэлиэхтээхтэр диэн улуус баһылыктара оннуттан нэһилиэк баһылыктара. Биллэн турар, билигин үп-харчы боппуруоһугар холобур ити дотация да буоллун, грант да буоллун, субсидиялар да буоллуннар, холобур сөптөөх дьон олорон үлэлээтэҕинэ возможность ынырык элбэх баар дьиҥинэ. Аха. Возможность ынырык элбэх баар, оннуттан тыа сирин онон сайыннарыахха наада, оннуттан Бу бастатан туран материальнай көмөнү бу оскуола даҕаны тутааһына буоллун уонна эдэр ыччат бастатан туран холобур бу спорт комплекстарга даҕаны уонна оттон бэйэтин арадьыйар тэрээһинин эмиэ оҥоруохтаах ол условията эмиэ барыта баар буолуохтаах диэн итини эттэ Айсен Сергеевич. Тугу буолла отон биһи билигин саамай күүспүт сылбыт диэн именно тыа сирин сайыннарыахтаахпыт. Онно эрэ сайыннардахпытына биһи билигин тыыннаан хаалар кыахтаахпыт. Омук быһыытынан. Омук быһыытынан сөптөөх. Ол уонна туох бар хаччы үп туох барыта именно тыаҕа билигин барыта көрүллүөхтээх. Туох бар үчүгэй условия барыта киниэх антан баар буолуохтаах. Хаҥа үчүгэй оҕолор билигин тыаҕа тахханар үлэлээн эрэллэр киһи үрдээх күөрэр пример например миэхэ дьиэбэр үүт аҕалан биэрэллэр эт. Мин уже хаччым кинилэргэ биэрэбин. Ханна маҕаһыынтан ласваппын да хайааппын хоттуфуйбун эппин барытын уже дьоннорбор ууран биэрэбин сөп. Инник система инник туруохтаах. Бары тыл сирин сайдарар күүспүн уоппун уурдахпытына эрэ тыа сирэ сайдан барыахтаах. Онно уонна бииртэн Айсен Сергеевич эппитин курдук улахан тойоммут эппитин курдук Владимир эппитин курдук тыа сирин күүскэ олох бартын бараан туран хим бир хериги киси хербин курдук бартын онно ууруохтаахпыт. Ол эрэ бар була биһи быһанабыт. Дьэрэ өссө көрөччү бар, истиэххэ эрэ, эфиргэ таһарабыт, истэбит эфиргэһэнэн. Истэбит. Истэбит. Радио, э, телевизоргыттан кыртык тэй баһалыста, ха. Телефонунан кэпсэтэҕин истэбит. Үтүө киһинэн. Үтүөнэн. Бу соторутаатары холбонон хааллым. Араата Владимир Владимирович Путин уонна Айсен Сергеевич туһаайыыларын туһунан олох туһунан кэпсэтии барар быһыылаах. Оннук, оннук. Бу Чурапчыттан Иван Митеев Понурев диэн аон алтыс хаарын көрсүбүт наһаа кырдьыбатах саарбыт киһи эригибин. Оннук, оннук. Туох ити атыттарын ааттарын билбэтим нэһилиэктэн Матвей Иванович Лыткины дьэ бэркэ билэбин. Онно ыйытыым маннык дьэтэ олохпут сайдыытыгар, конечно, общественнай бэрээдэк иҥин тутуһуллуута аамай улахан суолталаах. Онно ыйытарым бурдук биир. Дьэ бу уопсайынан саха сиригэр ордук дьэ бу арыгылааһын ордук сэбиэскэй кэмҥэ кэнники тоҕус сылларга наһаа сатарыйан улахан куһаҕаны оҥорбута биллэр. Онно мин этэрим маннык. Онно биһиги Чурапчылар буолбут Ил Дархан президент Егор Афанасьевич Борисов улахан үлэни ыыппыта диибин. Онно буоллаҕына бу Матвей Иванович Лыткин, Карл Георгиевич Башарин туохха да тэҥнэммэт үлэни ыыппыттар диэн махтанабын. Онон Матвей Иванович билэрдии иҥин Матвей диибин. Матвей, дьэ, кырдьык даҕаны эс эйиэхэ махтанабын. Саха дьоно барыта да махтанара буолла. Төһөлөөх дьэ бу чөл олох туһугар үлэлээн үлэлээн кэллигит, кэллин. Ону буоллаҕына ити ол кэмнэргэ бырабыыталыстыба комиссия дуу, кэмитиэт дуу курдук буолан үлэлээбиккит. Ол кэнники уурайан хаалла. Онон буоллаҕына бу олохпут сайдыытыгар бары өттүнэн улахан суолталаах боппуруоска Билигин даҕаны ити аахтахха, особенно Дьокуускайга ити түүҥҥү кулууптар иннэр наһаа ыччаты ордук буккуйаллар диэн баар. Ол эрээри эһиги үлэҕит түмүгэр билигин айа сүүрэбин бу төйгө һыбай үлэйдэргэ биир да арыгы булата улаханнык оҕочуйбут да киһи көстүө буола эрэр үчүгэй ол гынан баран иһин биир арыгы проблемата тахсар Матвей Иванович Маппый, ыйытабын, бу правительствотыр ити тоҕо ити иһи кэмитиэккитин дуу туоххутун дуу сабан бистилэр ити бистилэр уонна салгыы үлэлииргитигэр дьэ махтанабын. Сөп. Махтал. Иван Петрович, махтал эрийэн кэлбиккэр. Аха. Кэлин иэр хаҥа дьылынан эҕэрдэ Иван Петровичтан биир көрөр истээччибит, көрөөччүбүт. Матвей Иванович олорорун көрөн манна элбэх ки аргы утары быһылаах диэханнаннар. Манна ыйытал кэстэллэрин истэбин ээ. Аргы тыла аргы ону утары үлэ буолбатах дииллэр. Тэтикитик хепкетер Егор Афанасьевич хаҥана 205 нэһилиэк аргатытын тохтотон турар туохха хокуонунан Ил Түмэн нөҥүө. Ол сүрдээх улахан тугу оҥорор, хамсааһыны дьон өйүгэр-санаатыгар кытары. Уонна то биһи оччолорго ити управление госалкоголь контроля диэн тэрилтэлээтибит, икки отделлаатыбит, 13 үлэһиттээтибит. Онно биир отделбыт лицензия биэрэр, биир отделбыт буолар пропаганда ыытар, типа атыллааман диэн. Мин буоллаҕына тойон быһыытынан онно сыалым-соругум олох туох баар сокуону барытын тутуһан дьэ бу лицензияны биэрбэтэх киһи диэн. Дьэ мээрэй бөҕө мээрэйдээн туохтаан оннук үлэлээбиппит, онно оттон ити хамсааһын улаханнык барбыта. Билигин буоллаҕына бу анал байыаннай дьайыы кыһарыйдааҕа буолуо. Билигин ол управление хаттаан арыллыбат туруктаах быһыылаах. Билигин правительство таһымыгар оннук хокуон бар буолбат. Ата уонна арыгыны билигин ник холобура ити иити эмиэ буллаҕа. Оннук. Дьон Ол гынан баран ити боппуруос син биир турар, сытытык турар. Аҥардас Дьокуускай куоракка бу икки сыллаах даннайынан алтаҥар миллиард солкуобайга дьон арыгылан бэйэтэ добровольно ылан арыгылан иһэр. Алтаҥар миллиард. Улем болан, например, эти математикалық туох диэбит 6 миллиард курдук хаччыарга барды. Ди билен ол күүстээх күүстээх законы ылынаммыт решение ыламмыт арыгыны вообще тохсунайстаппытне ити хаччыта барты бүгүнтэ туохка бара дебин. Сайдыга тыа хайсыта барыга. Ол ол иһин билигин самай сүрүн сорук аны бэйэ оҥорон таһаарыытын Да, вот это вообще билин Илдер Камут вообще этиэхтээх бу Сахарер арыгыны Чеченин тохтоппуттарын курдук Чечня вообще биддер гына тылаабат, табаҕа тылаабаттар. Барта хаччылар барта именно бу Чечня сайдыытыгар бара турар. Аты ити бэйэниз бэйэ оҥорон таһаарыытын сайыннарыга туох кыахтары көрөҕүтүй? Василий Шаханалар. Оттон условия барта бар. Билин именно бэйэбитин направлениебытын сөпкө ылыннахпытына, оны ол арыгыл баккабыт ол хаччытын именно бу тыа хаһаайыстыба бердэхпитинэ, ол үүккэ, аска кутупуга бердэхпитинэ, конечно, бэйэбитин сайдан кирэн барахпыт. Бэйэбитин бэйэбит оҥорботохпутуна ким ким таһаттан ким ким да оҥорбот сэтте. Ол иһин биир сылбыт даачы бэйэбитин бастаан көрүнүөхтээхпит, оны бэйэбит сайдыахтаахпыт. Оччоҕуна биһи бары биир санаалаах буолуохпут. Сүрүн ситиһиибит бу билигин атыттар этиилэрин олорбоппут, бэйэбит баһаарынар кыахтанныбыт, суверенитеппытын төнүннэрдибит диэн Владимир Владимирович Путин эппитэ. Билигин биэриибит түмүктэнэн эрэр. Бу манна эһиги сайдыыбы хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ түмүк санааларда этиэххэ эрэ. Чэ, Надежда Вячеславовна иитэ халыахха. Оттон Кэлэр сыл соругут. Кэлэр бу Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар биһи Саха сирин дьоно, оттон дойду дьоно бары түмсүүлээх буолуохтаахпыт уонна биир өйүнэн санаанан олоруохтаахпыт диэн. Бу туһугар хас биирдии бу биһи Саха сирбитигэр Саха сиригэр даҕаны олорор киһи, онно дойдуга даҕаны олорор киһи хас биирдии киһи бэйэтин кыаҕын, уоҕун уонна сыратын ууруохтаах диэн. Отто кырдьык оннук ити онно сылдьар уолаттар холобура бу маннааҕы өйөбүлү ыллахтарына эрэ күүстээх аналга сылдьаллар. Ол иһин биһи манна тыылга олорор дьон эмиэ бу хайдыспакка биир санаанан халыйтарар. Оннук. Аха, оннук. Тина Местин Сергеевич холотохолор диэтэ. Дьэ, Василий Иванович. Онтон биһи аан бастаан киһи тугу көрүөхтээх диэн бутта иникке хардытын көрүөхтээх. Хөптө хааман иһэбин дуу, сыа хааман иһэбин дуу. Сөп тылы уну сөп санааны уну сөп хардын оҥорор буоллахпытына биһи кэскиллээхпит. Ол иһин манна билигин билигин олоххо олороммут онну олохпутун тускубутун онну ууруохтаахпыт. Ол иһин бары биир буолуохтаахпыт. Во-первых, иккиһинэн буоланна хас биирдии киһи премьер буолуохтаах. Уонна ийэ дойдунун туһугар уонна олоруохтаах, үлэлиэхтээх уонна олорон иитэн таһаарыахтаах. Дьэр эдэрдэр аналарын истиэххэ Любомир Васильевич Онтон туох диэти суверенитет суверенитет диэтигитти. Онтон бастакы өттүнэн экономика хаста били туох бар тип экономика хаста фаза. Первый, второй, бэһис фазаҕа диэри. Иккис фаза көннөр сөрүөн атылыр. Онно ол иккис фазаттан бэһис фазаҕа көһүөхпүтүн наада наада дии саныыбын. Холобур, бу аҥаардас мас эрэ атыылаабакка, ол мастан тугу эрэ оҥорон атыылаан эт эрэ атыылаабакка, эттэн халбыһы оҥорон атыылаан, бу маннааҥҥы олохтоох дьоннор эбии хаччы киллэрэллэрин курдук толкуйданан барарын курдук. Эбии доход киириэхтээх Ити ити эмиэ холобура кыра бириэмэ бар эбисеп ити Михаил Федорович саҕана кырдьык били кууруссаны түргэнник ситэр салаанна аҕалан күүстэринэ кэриэтэ хаалбыттар уонна сайын устата киһи иитэн били эбии доход киллэрсэр этэ буолла. Билигин инник киһи ыччакка сыһырын хөптө эһанаар. Оттон ыччат атын хайырын курдук ордук били туохтаах хэби предпринимательскай жилкалааҕа болу. Били аныгы үйэ кэмин эппиэттиир буолан оннукка Тер Матвей Иванович. Мен бу үүнэн иһэр сылга дьоммутугар, норуоппутугар баҕарыам этэ хаамай главное хаамай күүстээх дьайыы бу таптал диэн. Дойдуга таптал, дьоҥҥо таптал, норуоттар иккардыларыгар таптал. Барытыгар бурдук очоҕун эрэ дьэ киһи бу сайдыыга биир сыалга-сорукка кэлэр диэн. Дойдуга тапталтан, дьоҥҥо тапталтан, норуокка тапталтан онон үүнэр сыл оннук буоллун диэн. Дойдубут, дьиэбит туһугар кыһаллар кэммит кэллэ диэн дойду президенэ этэн турар. Онон бүгүн кэлэн ыдьытаакытыгар махтанабыт. Бу этиинэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитин эрэ буолбакка, быйылгы сыллааҕы биэриибитин түмүктүүбүт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэ булун. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар бу сыл этэҥҥэ ааһан, үүнэр сылы үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Көрсүөххэ диэн.